ymuno. Coeddiadau chi'n gweld ar y sgrin. Bydd y gwrgweddi yma nos Fawrth yn yr adeilad yma. Ac yna bydd Wyn fel arfer yn drafod ymynau nos Iau. Clybiau wedyn cwrdd i Gwynedd. Ac yna fel y Rodrig oedd i bod yma. Mae drwy'r ola'r mis, mae angen i benderfynu ar fater yr ymwyrddolwyr. Felly, y bwriad yw cynnal cyfarfod aelodau byr ar nos Wener Mawrth 31, ar unfer yr 10 Casglu'r mis wedyn y gyfer gwaith Wcrain. Chni, gweddio. Diolch ti, glwyd am beth glywon ni y bore yma, cael yn ysgoffa eto bod ti yn frenin. Ti yw frenin y Bodysawd, frenin yr holl fyd. Dwi'n gwyddio ar dweud y byddwn ni bob un o'n i'n gallu dweud bod ti yn frenin ar ein bywydau ni. Diolch am Mesu Grist, y brenin tlawd. Diolch am ei ostyngeidrwydd e. A bod wedi bod yn barod i fynd i ddioddau. Fel bod ni yn gallu cael yn cymodi gyda ti. A cael maddeuant a dod i dy bresenoldeb ti. A dweud gofyn ti nawr i helpu ni bob un ohono ni. Ni'n gwybod bod ni falle weithiau ar nos Sul yn gallu meddwl am yr wythnos sydd yn blaen ni. Bethau sydd angen i gwneud, felly bethau sydd yn pryderu ni, cynlluniau sydd gyda ni, o helpa ni arglwydd. Helpa ni i roi'r pethau yma i gyd na diwchor a hoelio'n sylw ni llwyr arno ti ac wir i dygeisio di ac i ddarllen dair di o ddifri ac i wrando ar dy lais di ac i ni yn gofyn am dy ras di fel bod ni yn wir yn plygu i dy awdurdod di dros bob rhan o'n bywydau ni. Derbyn ein clod ni nawr, derbyn ein diolch ni, maddau ni beiau a gwybod ni dda ein Iesu Grist yn ein plith ni. Amen. Dewi. Fe ganwn ni dyn gilydd o'r atodiad. Ni'n mynd i ganrif 53. Sgrifen law yr ordeiniadau yn wrthwyneb oedd i ni. Hynny yw, oedd y cyfraith Duw, cyfraith da a pherffaith Duw, oedd e'n condemnio ni. Oedd yn plygwth a condemnio. Hynny yw, o flaen Duw, yn ôl ei gyfraith a'i safonau fe, i ni gyd yn sefyll yn euog. Yn tethau ddaeth i'w symud hi. Ac yn union fe'i dileais trwy ei hoelio ar y groes. Hynny yw, mae'r arglwydd Iesu Grist trwy farw ar y groes yn ein lle ni wedi cymryd yr euogrwydd a'r condemniad yna i ffwrdd. Mawl dy bobl sy'n datseinio'n ddibaid o oes i oes. Wel, nawn ni sefyll, nawn ni datseinio mawl i Dduw dyn gilydd.
Dwi'n troi eto heno yma i lyfr Genesis. Ac i ni wedi cyrraedd erbyn hyn Genesis pennod 18. Genesis pennod 18 ac mae ddarllen y bennod ar ei hyd, dechrau yn yr adnod gyntaf. Yna gosodd yr arglwydd i Abraham wrth dderw Mamre, pan oedd yn eistedd wrth ddrws y babell yng ngwres y dydd. Cododd ei olwg a gwelodd 3 gŵr yn sefyll o'i blaen. Pan welodd hwy, rhedodd o ddrws y babell i'w cyfarfod, ac ymgrymu'r llawr a dweud, Arglwydd, os cefais ffafr yn dolwg, paid yn mynd heibio i thwas. Dyger ychydig ddŵr, a golchwch eich traed, a gorffwyso dan y goeden. Do fynnau a thaned o fara i'ch cynnal, ac wedyn cewch fynd ymaith. Dyna pam rydych wedi dod at eich gwas. Ac meddant, gwna fel y dywedaist. Brysiodd Abram i'r babell at Sara, a dweud, brysiau estyn 3 mesur o flawd peilliaid, tylinef ac wna deisenau. Yna rhedodd Abram at y gwartheg, a chymryd llo tyner a da, a'i roi i'w was a brysiodd ynta i'w baratoi. Cymerodd gaws a llaeth a'r llo roedd wedi ei baratoi, a'i gosod o'i blaenau. Yna safodd gerllaw o dan y goeden tra oeddent yn bwyta. Gofyn asant iddo, ble mae dy wraig, Sara? Atebodd yntai, dyna hi yn y babell. Yna dywedodd yr arglwydd, dof yn ôl atat yn sicr yn hymor y gwanwyn, a chaiff Sara dy wraig fab. Roedd Sara'n gwrando wrth ddrws y babell y tu ôl iddo. Roedd Abraham a Sara yn hen, yn gwth o oedran, ac roedd arfer gwragedd wedi peidio i Sara. Am hynny, chwarddodd Sara yn ei hun a dweud, ai wedi mi heneiddio, yn gŵr hefyd yn hen, y caf hyfrytwch. A dywedodd yr arglwydd wrth Abraham, pam y chwarddodd Sara, a dweud a fydda fi'n wir yn planta a minnau'n hen? A oes dim yn rhy anodd i'r arglwydd? Dof yn ôl atat, ar yr amser penodedig yn hymor y gwanwyn, a chaiff Sara fab. Gwadodd Sara iddi chwerthin, oherwydd roedd arni ofn. Ond dwedodd ef, do, fe chwerddais. Pan aeth y gwir ymlaen oddi yno, ac edrych i lawr tua Sodom, aeth Abraham gyda hwy i'w Hebrwng. A dywedodd yr arglwydd wrtho'i hun, a gela fi rhag Abraham yr hyn yr wyf am ein reid. Oherwydd yn ddi-ai daw Abraham yn genedl fawr a chref, a bendithu'r holl genhedloedd y ddeiar ynddo. Na, fe'i hysbysaf, mwyn iddo orchymyn i'w blant a'i dylwyth ar ei ôl gadw ffordd yr arglwydd a gwneud cyfiawnder y barn, fel y bydd i'r arglwydd gyflawni ei air i Abraham. Yna dwedodd yr arglwydd, am fod y gwyn yn erbyn Sodom a Gomora yn fawr, a'i pechod yn ddrwg iawn, disgyn na fi weld, a wnaethant yn hollol yn ôl y gwyn a ddaeth ataf, os na wnaethant cafwy bod. Pan drodd y gwir oddi yno a mynd i gyfeiriad Sodom, roedd Abraham yn dal i sefyll ger bron yr arglwydd. A nesa oedd Abraham a dweud, a wyt yn wir am ddifar cyfiawn gyda'r drygionus?
os ceir 100% o rai cyfiawn yn y ddinas, oed yn wir am ei dinistrio? A ffeidio ag arbed y lle mwyn yr 100% cyfiawn sydd yno? Na foed i ti wneud y fath beth. A lladd y cyfiawn gyda'r drygionus nes bod y cyfiawn yr un fath a'r drygionus. Na ato Duw. Ond i wna barnwr yr holl ddeiar farn. A dywedodd yr arglwydd, os caf yn Ninas Sodom 100% o rai cyfiawn, arbedaf yr holl le ei mwyn. Atebodd Abraham a dweud, dyma fi wedi beiddio llefaru wrth yr arglwydd a minnau'n ddim ond llwch a lludw. Os bydd 5 yn eisiau o'r 100% o rai cyfiawn, a ddinistryd i'r holl ddinas oherwydd 5? Dywedodd yntai, os caf yn o 50 ni ddinistrio fi. Llefarodd eto wrtho a dweud, beth os ceir 20 nhw? Dywedodd yntai, nes gnaf mwyn y 20. Yna dywedodd, na ddigid yr arglwydd os llefarodd, ond beth os ceir yno 10 ar 20? Dywedodd yntai, nes gnaf os caf yno 10 ar 20. Yna dywedodd, dyma fi wedi beiddio llefaru wrth yr arglwydd, beth os ceir yno 20? Dywedodd yntai, ni ddinistrio fi mwyn yr 20. Yna dywedodd, peidiad yr arglwydd a digio wrth am lyfaru y tro hwn yn unig, beth os ceir yno 10? Dywedodd yntai, ni ddinistrio fi mwyn y 10. Aeth yr arglwydd ymaith wedi ddorffen llefaru wrth Abraham. A dychwelodd Abraham i'w le. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Ganwn ni eto. Ni'n mynd i ganu rhif 23 yn y llyfr yma. 23. Anturiaf arglwydd yr awr hon yn llwch a lludw ger dyfron. Mae Abraham yn defnyddio'r geiriau yn dydi wrth iddo fe siarad â Duw a gweddio mewn ffordd ar Dduw. Mae'n gweud llwch a lludw y dwy ac i ni nawr yn gweud yr un peth. O flaen dyfainc a thorsedd di, gweddi a mawl sy'n gweddi i mi. Ond ni sefyll i ganu dyn gilydd. Divine.
weddio, jyst eisiau nodi un peth, falle taro ambell un wrth i ni ddarllen, ynglyn â chwerthin. Falle nath chi sylwi, mae Duw yn dod fan hyn eto a mae'n dweud wrth Abram a Sara bod y plentyn maen nhw wedi bod yn disgwyl amdano mor hir yn mynd i ddod o fewn y flwyddyn te. A mae Sara'n chwerthin wrth glywed hyn. A mae fel petai hi'n cael ei beirniadu ychydig am chwerthin tra, os chi'n cofio, penod ynghyn, oedd Duw wedi dweud yr un peth wrth Abram a nath e chwerthin a does dim i weld yr un feirniad. So beth sy'n mynd mlaen yma? Wel, fi'n credu mae beth sy'n mynd mlaen yma yw hyn. Ni'n gallu ymateb i Dduw a'i addewidion mewn ddwy ffordd yn dyn ni. I ni yn gallu ymateb i'r pethau gwych mae Duw yn gwneud mewn rhyfeddod. Ni'n gallu chwerthin bron y bod achos mae'r pethau yma jyst yn rhy dda i'w credu. Gallwn fod yn wir, mae'n mor dda, a falle bod yna rhyw ddiffyg ffydd yno ni, ond ar yr un pryd ni'n gweud o helpa fi yn fy ddiffyg ffydd, a mae yna rhyw anghrediniaeth achos bod Duw mor garedig, mor dda. Ond wrth gwrs mae yna degau eraill lle ni'n chwerthin achos ni ddim wir yn credu'r peth. Ac yn ymateb efo fwy o anghrediniaeth. A mi'n credu mae falle dyna sy'n mynd mlaen fan hyn. Ac mae'n y berygl i ni gyd, yn does, i gwmpo i'r ail categori, bod ni ddim yn credu gair yr arglwydd yn hytrach na ryfeddu a diolch iddo fe. Dyna'r ysbryd sydd angen arno ni nawr wrth i ni weddio, ond yma. Dod mewn ffydd a gweddio beth yw yn helpu ni yn ein diffyg ffydd. Felly nawn ni weddio nawr arno fe. O arglwydd, ni'n troi at y ti yna. Ac dad, ni'n cyffesu. Weithiau ni'n gallu darllen dy air di. Ni'n gallu clywed dy addewidion di. A mae yna rhywbeth yno ni sydd ag ysbryd anghrediniol. Ni bron ddim yn credu gallu'n fod yn wir a arglwydd bron yn wfftio'r pethau yma. A maddau ni os yw hynny'n wir amdano ni. Dad, ni'n gwybod fod yna deg eraill. Ni prin yn gallu credu fod y pethau yma'n wir a ma'n ffydd ni'n wan, ond arglwydd, helpa ni yn ein diffyg ffydd, os sgweli di fod yn dda. Llenwa ni ar rhyfeddod wrth i ni glywed am dy gariad di. Dad, ni'n gweddio bydda hynny'n wir heno. Arglwydd, ni'n dod at y ti fel llwch a lludw. Ni'n dod at y ti fel pobl pechadurus, pobl sydd yn euog, pobl sydd wedi torri dy gyfraith di, pobl sydd yn heiddi dim ond dy gondemniad a dy farn di. Ac eto mae'r air di'n dweud fod ti wedi'n caru ni. Fod ti wedi anfon yr arglwydd Iesu Grist. Ac fod wedi dewis dod i fyw yn bywyd hollol berffaith. A fod wedi dewis dod yn wir i ddiodde ac i farw yn ein lle ni. A tad, ni'n rhyfeddu ar hyn. Mae e'n swnio bron yn rhy dda i fod yn wir, ond arglwydd ni'n diolch fod e'n wir. Diolch bod ni'n gallu trystio yr hyn mae'r Beibl yn ei ddweud, achos dyma dy air di. Dyma roi ti dy hun wedi i ddweud. Arglwydd, ni'n diolch am hyn. Dad, ni'n diolch bod yna ffordd wedi ei agor i ni i gael dod at y ti. Ni'n diolch bod yna ffordd wedi drefnu cyn llunio'r byd mwyn i ni gael dianc rhag ddistryw a chael bywyd gyda thi. Arglwydd, diolch am hyn. Diolch fod y cwbl trwy ras. Diolch fod y cwbl yn dod i ni trwy yr arglwydd
Iesu Grist. A dad, ni'n gweddio yn neud i'n helpu ni nawr i'w drysori i ryfeddu ar y mab, yr anwylyd, a'r cwbl mae wedi wneud trosto ni. Arglwydd, ni'n diolch am yr hyn i ni'n ei ddysgu yn y bennod yma. Ni'n diolch am y ffordd ni'n gweld Abram yn eiriol, yn gweddio dros eraill. A dad, ni'n diolch heno fod gennym ni eiriolwr ger bron y tad. Crist y cyfiawn. A dad, diolch bod ni hefyd yn gallu eiriol dros eraill. Diolch bod ni'n gallu dod i weddio dros ein gilydd fel eglwys a chyflwyno dy saint di i'th ofal di. Diolch bod ni'n gallu dod i eiriol dros y bobl hynny o'n cwmpas ni, sy'n falle ddim yn dynabod i eto. Ac weddio bydde di yn trigyrhau, ac y bydde di yn amyneddgar, ac y bydde di yn galw pobl ata ti dy hun. Os gweli di fod yn dda. Arglwydd ein Duw, i ni'n galaru wrth weld drygioni y byd hwn. Dad, mae gen ni esiamplau clir yn y Beibl o lefydd sy'n cael ei galw'n ddrygionus. Dinasoedd, trefi a phobloedd sydd wedi troi cefn yn llwyr arna ti. Arglwydd, ni'n gweld hynny mewn cymaint o rannau o'n byd ni. Dad, ni'n gweld yn gynyddol yn ein cymdeithas ni, cymdeithas sydd yn gynyddol, yn dy wrtho di, yn cablu dy enw di ac yn erlyd dy bobl di. Arglwydd, trigar ha, sgweli di fod yn dda. Deled dy deyrnas, arglwydd. Dyna'n gweddi ni. Ni eisiau gweld y byd yma yn cael ei ryddhau o bechod. Ni am gweld pobl yn dod yn rhydd o'i cadwyni, yn cael ei ryddhau o deyrnas y tywyllwch ac yn dod i ddoleini di. Arglwydd, achub, os gweli di fod yn dda. Glywon ni bod yma arglwydd, y torfeidd yn gweiddi, Hosanna, achub arglwydd, achub. Dyna yw ein gweddi ni nawr. Hosanna arglwydd, rwy ti wedi achub, ti yn achub. Arglwydd, anwyd i achub llawer mwy, os gweli di fod yn dda. Dad, ni'n troi felly ato ti. I barnwr yr holl byd, y barnwr cyfiawn, y barnwr trigarog. Dad, ni'n daddoli di. Ni'n gofyn arno ti nawr i ddod yn agos ato ni unwaith eto. A mi'n bod ni'n gweddio yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganon ni o'r atodiad eto i 23. Bron fy niw a'i orsedd gref. Nawn ni sefyll i ganu. Ar
So mae faint ohonoch chi heno yma sydd efo rhywfaint o siwriant bywyd, life insurance neu rhyw critical illness cover a rhywbeth fel yna. Mae rai bobl ifanc yn edrych yn syn arno fi. Ddim yn gwybod am be fi'n siarad. Fe ddaw eich amser chi. Mae pobl yn dyn nhw wrth mynd yn hun. Mae yna fwy o gyfrifoldebau ganddyn nhw, cyfrifoldebau am cartrefi a teuluoedd ac yn y blaen, a felly maen nhw'n cymryd allan polisïau siwriant mwyn trial amddiffyn ei hun. Rhag ofn bod nhw'n mynd yn sâl, neu rhag ofn bod rhywun yn marw ac ddim yn gallu talu'r biliau mwyach. Yn aml iawn, mae'r math yna o polisïau, maen nhw'n cael ei ysbysu nag nhw efo rhywbeth fel rhag ofn bod y gweithaf yn digwydd, in case the worst happens. Ac fi'n siŵr bod lot o'r rhai hun yn ein plith ni, mae gennych chi rhywbeth fel hynny, achos mae'n beth da i'w wneud. Mae fel cael pensiwn ar gyfer y dyfodol, mae'n rhywbeth synhwyrol, achos ni ddim yn gwybod beth a ddaw, ni ddim yn gwybod beth fydd ein angen ni yn y dyfodol, ni ddim yn gwybod pa mor hir nawn ni fewn, ni ddim yn gwybod a fyddwn ni'n iach, ni ddim yn gwybod. Ar ryw lefel, ni yn gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd. Mae'r Beibl yn dweud wrthyn ni. Ni ddim yn gwybod y manylion, ni ddim yn gwybod pa mor hir nawn ni fyw, ni ddim yn gwybod fyddwn ni'n iach ar hyd ein hoes neu be, ond mae'r Beibl yn glir wrthyn ni am hyn. Os na ddaw ar arglwydd Iesu Grist gyntaf, ar ddydd y farn, yna mae wedi benodi i ni gyd un dydd i farw ac i wynebu barn Duw. Sa'n gwybod sut fydd y llwybr yn edrych cyn bod ni'n cyrraedd y pwynt yna, ond dyna sydd i ddod. Dyna sy'n mynd i ddigwydd. Heblaw bod yr arglwydd Iesu'n dod ac barn Duw yn dod ar y pwynt yna, chi'n mynd i farw rhywbryd. A chi'n mynd i wynebu barn yr arglwydd. A mae'n fater difrifol. A be fi eisiau ni fod yn holi'n hunan heno yw pan ddawr dydd, nid os, ond pan ddawr dydd hwnnw, ar bwy fyddwch chi'n dibynnu. Beth all ein gwaredu ni rhag y digofaint yna sydd i ddod, rhag barn Duw. Does na ddim polisi siwriant, does na ddim critical illness cover fydd yn ddigon da yn y diwrnod hwnnw. Felly beth neu pwy all ein hachub ni? Y pwynt cyntaf eisiau ni sylwi arni heno yw hyn. Mae barn Duw yn dod. Mae barn Duw yn dod. Ni wedi gweld y dyn wrth weithio'n ffordd trwy lyfr Genesis. Mae'r cwymp addag Efa, cwymp y ddynoliaeth i bechod, yn golygu bod marwolaeth wedi dod i fewn i'r greadigaeth. Mae marwolaeth yn sicr. A nath Duw rybuddio yn dod cyn bod Afa yn syrthio. Dyma fe'n dweud, os wneud i fwyta o'r ffrwyth, yn y dydd y bwytau ohoni, byddi farw. Dyna oedd y rybydd, a dwi'n geiriau'r arglwydd fyth yn geiriau gwag. Dyna sy'n digwydd, mae pechod i dod i fewn, mae pechod yn talu cyflog sef marwolaeth. Mae'n rhywbeth, di-osgoi am hyn, mae'n inevitable. I ni gyd wedi cael ein geni. Ni gyd yn mynd i fyw ar y ddaear yma am gyfnod o amser. Neb ohono ni'n gwybod beth fydd hyd ein hoes ni, ond pan ddaw ein hamser ni i ben, fyddwn ni yn marw, ac yna fydd rhaid rhoi cyfrif. Ar ddydd y farn bydd rhaid i ni
ateb i'r arglwydd am y ffordd ni wedi byw, am y penderfyniadau ni wedi ei gwneud. A dyna, mewn ffordd, yw cyd-destun y bennod yma. Mae Duw yn dod at Abraham. Ni'n clywed yn Pennod 18 adnod 1, ymddangosodd yr arglwydd i Abraham wrth ferw Mamre. Mae Abraham yn derbyn yr ymwelwyr yma, tri ymwelydd yma, ac mae'n amlwg bod e'n gweld bod yna rhywbeth gwahanol amdanyn nhw, achos mae'n rithro i'w croesawu nhw a mae eisiau rhoi'r pryd bwyd mawr yma iddyn nhw, ac beth sy'n dod yn amlwg, wrth i ni ddarllen y bennod a fydd yn dod yn amlycach eto wrth i ni ddarllen ymlaen i'r penodau nesaf, yw pwy yw'r tri yma? Wel, un ohonyn nhw yw yr arglwydd. Y Duw ei hun yn ymddangos ar ffurf person, a'r ddau arall yn angylion. Maen nhw'n dod at Abraham, a Duw yn rhoi'r newyddion yma am y ffaith fod Sara mynd i feichiogi a geni erbyn y Gwanwyn nesaf. Ac yna wrth adael, ni'n clywed pam bod nhw wedi bod yn pasio heibio fel petai. Na i ddarllen adnod 17 ymlaen eto. Dwedodd yr arglwydd wrth o'i hun, a gelaf hi rhag Abraham yr hyn roedd am ei wneud. Oherwydd yn ddiau daw Abraham yn genedl fawr a chref, a bendethu'r holl genhedloedd y ddeiar ynddo. Na fei hysbysaf, mwyn iddo orchymyn i'w blant a'i dylwyth ar ei ôl gadw ffordd yr arglwydd, a gwneud cyfiawnder a barn, fel y bydd i'r arglwydd gyflawni ei air i Abraham. Yna dwedodd yr arglwydd am fod y gwyn yn erbyn Sodom a Gomora yn fawr, a'i pechod yn ddrwg iawn, disgynnaf i weld a wnaethant yn hollol yn ôl y gwyn a ddaeth ataf. Os na wnaethant caf wybod. Beth sy'n mynd mlaen yn hyn? Wel, mae barn Duw ar ei ffordd. Mae Duw a'r ddau angel yma ar ei ffordd i farnu Sodom a Gomora'r dinasoedd drygionus yma. Mae pobl Sodom yn mynd i wynebu eu heiddiant nhw am eu pechod. Mae barn Duw ar ei ffordd. Dyna'r sefyllfa ni gyd yn byw ynddi. Dyna'r sefyllfa i ni gyd yn ei wynebu. Heno mae barn ar y gorwel. A ni ddim yn gwybod pa mor bell i ffwrdd na, pa mor agos yw ond mae yn dod. Dwi'n clywed ychydig bach am hyn yn barod yn llyfr Genesis yn dyn. Chi'n cofio falle nôl yn Genesis 15. Mae Duw yn siarad gyda Abram fyna, a mae'n cyfeirio at y ffaith fod pechod yr Amoried heb gyrraedd ei llawn dwf eto. Hynny oedd yr Amoried yn bobl drygionus hefyd, ond Duw ddim yn mynd i'w barnu nhw eto. Ond mae pechod nhw angen cyrraedd ei llawn dwf yn gyntaf. Ond mae barn yn dod. Mae Duw yn ymwybodol o bechod, hyd yn oed os yw e ddim yn barnu yn syth. Gathon ni gyfeiriad nôl yn Genesis 13 at Sodom, a drygioni, arbennig, nodedig y ddinas hwnnw. Mae barn yn dod, ac mae eisiau ni fod yn barod ar gyfer hynny. Mae Beibl yn rybuddio ni yn glir o hyn, nid er mwyn ein dychryn ni mewn un ystyr, ond er mwyn ein ysgwyd ni a gweld ein sefyllfa fel bod ni yn troi ac er mwyn i ni gael dianc. Mae'n eisiau ni wneud rhywbeth am y peth yn does. Gethon ni ychydig o eira doedd chos yma, fe'n hyfryd, o'n i wrth fy modd. Nes i wneud dyn eira ar ôl i'r merched mynd i'r ysgol. O'n i'n clirio'r car, ac oedd wedi toddi erbyn nhw gyda'r adre. Chydig o eira gethon ni, yn dyfa.
Mae rai llefydd, y gogledd, falle lan yn gogledd Lloegr ar Alban, di cael lot o eira, do? A pan mae yna rhyw stormydd fawr ar ei ffordd, the beast from the east, maen nhw'n addo, mae eisiau bod yn barod yn does. Hynny, mae eisiau cael pethau mewn lle, mae eisiau chi fod yn sicr os dyn ni ddigon o fwyd a diod yn y tŷ, os dyn ni popeth sydd ei angen, os dyn ni cynhwyller rhag ond bod y trydan yn mynd. Na reality yn dyfa. Mae'r pethau ma'n fawr, a maen nhw'n bwerus, a maen nhw'n ofnadwy, ac pan maen nhw'n dod mewn grym, mae eisiau fod yn barod ar eu cyfer nhw. Mae barn yn dod. Peidiwch twyllo'ch hunan. Na mae eisiau bod yn barod ar gyfer e. Mae Duw, mae'r Beibl yn dweud bod Duw yn amyneddgar. Mae'n dal yn ôl. Dwi ddim yn oedi, dwi ddim bod e'n ddiog, yn sicr dwi ddim bod e wedi anghofio neu bod e mewn ffordd yn anwybyddu, ond mae e'n dal yn ôl. Dwi ddim yn dymuno i, wel, neb yn mynd i ddistryw, mae'n oedi yn rhoi amser i bobl i ymateb ac i ddychwelyd ato fe ac i ddianc. Ond mae barn yn dod a fe fydd yna derfyn ar amynedd yr arglwydd. Un dydd bydd rhaid gwynebu barn Duw. A weithiau, mae hynny'n digwydd yn annisgwyl. Dyma'r ail bwynt, yr ail beth fi eisiau tynnu'n sylw ni ato fe. Weithiau mae barn yn dod yn sydyn. Weithiau mae barn yn dod yn sydyn. Does neb yn gwybod pryd fydd dydd y farn, dydd mawr ac ofnadwy. Yr arglwydd, mae'r Beibl yn dweud bydd e'n dod fel lleidr yn y nos. Bydd e'n dod yn annisgwyl, bydd e'n sydyn. Ac mae hyd yn oed cyn hynny. Weithiau mae barn Duw yn dod yn sydyn ac yn ddirhybydd. Mae yna adegau lle mae Duw yn barnu. Yn barnu unigolion, yn barnu dinasoedd, yn barnu cenhedloedd, neu hyd yn oed i gweld y barod yn dod yn hanes y dilyw, yn barnu'r byd fyna, yn dod yn sydyn, yn dydy. A mae Duw yn datguddio rai enghreifftiau o hyn i ni yn y Beibl. Mae'n glir fan hyn, mae beth sy'n digwydd i Sodom a Gomora yw fod barn Duw yn dod yn ei herbyn nhw. Nawr, heddiw, i ni ddim yn gallu dweud y pethau yma yn sicr. Chymod, mae'n bosib, pan mae tragediau yn dod, pan mae yna farwolaethau sydyn ac annisgwyl, mae'n bosib. Mae'n bosib mae barn Duw yw e. A chi yn gallu gweld yn edrych ar hanes, mae yna adegau lle mae drygioni fel petai wedi croni a tyfu a di cyrraedd rhyw bwynt eithafol ac yn ansydyn iawn mae teyrnasoedd a ymerodraethau maen nhw'n dymchwel. Maen nhw fel balŵn sydd yn cael ei chwythu lan, maen nhw'n fwy ac yn fwy ac yn fwy ac yn popio. Ond eisiau ni ddeall hyn, hynny yw, gall yr un peth ddigwydd i'n cymdeithas ni, a gall yr un peth ddigwydd i ni ar lefel bersonol. Hynny yw, heb ohono ni heno mae'n gwybod beth fydd ein diwedd ni. A mae'n frawychus, ond na'r gwir. Sneb ohono ni'n gwybod a fyddwn ni'n dal i fod yma y fori. Pob dydd. Pob tro ni'n agor ein llygedd yn y bore, mae'n rodd gan Dduw. Pob anadl. Pob curiad o'n calon ni. Ond, na'r reality yn dyfa. Gallwn ni fod yn gyrriadre heno. Gallwn ni fod yn cerdded i rywle yn ystod yr wythnos. Ac yn sydyn iawn, mae bywyd ni ar ben.
Sodom. Mae Gomora, bobl yna, ond mae ddim yn disgwyl yr hyn oedd ar fi'n digwydd yna, ni glywed am hynny os dyw ei mynd yn y bennod nesaf. Nes ni fod yn barod. Nes ni fod yn barod i wynebu barn Duw. Mae barn Duw yn dod, yn sicr, a falle bydd awen fwy sydyn na gen i ni ddisgwyl. Felly, siwr dyn ni'n gallu bod yn barod te? Pa obaith sydd i ni yn y bennod yma? Wel, mae yna obaith yn does. Pwynt ola ni yw hyn. Y pwynt ola fi eisiau siarad amdano yw yr un cyfiawn sy'n sefyll o'n plaid ni. Yr un cyfiawn sy'n sefyll o'n plaid ni. Mae Abraham yn clywed geiriau Duw. A mae'n ymwybodol o'r hyn sydd yn mynd i ddigwydd i Sodom ac i Gomorrag. A mae'n dechrau gweddio. Mae'n ffordd, mae'n siarad gyda Duw, ond mae'n eirio. Yna'r gair pos, mae'n gweddio, mae'n cyflwyno y bobl ger bron Duw. Falle mae concern arbennig dros Lot sydd ganddo fe. Ni'n gwybod bod Lot a'i deulu wedi bod yn byw yn y cyffiniau yna, ond ni'n clywed yn dyn i adnod 23, nesaf Abraham a dweud, a wyt yn wir am ddifa'r cyfiawn gyda'r drygionus. Os ceir 100 o rai cyfiawn yn y ddinas, a wyt yn wir am ei dinistrio a pheidio ag arbed y lle mwyn yr 100 cyfiawn sydd yno. Na foed i ti wneud y fath beth, a lladd y cyfiawn gyda'r drygionus. Nes bod y cyfiawn yr un fath a'r drygionus. Na, ato Duw, oni wna barnwr yr holl ddeiar farn. Gyda mae dynnu'r y sgwrs yma, wrth i ni symud ymlaen, Abraham yn dadlau gyda Duw mewn ffordd, yn dyfa. Rhyw fath o fargeinio gyda Duw, a falle oedd yr rifau chydig bach yn gymleth. Be mae Abraham yn neud yn y bore? Mae'n dweud, reit, os oes 100 yna, a wneud i arbed Sodom mwyn yr 100 cyfiawn. Mae Duw yn dweud iawn, a felly mae Abraham yn dweud, wel, hang on, os oes just 5 yn llai na hynny, 45, wneud i ddim dinistrio fe achos bod yna just 5 yn llai, bydde ti, a mae Duw'n gweud, oce, te. A wedyn mae Abraham yn gweud, wel, beth os oes 5 yn llai eto, bydde ti ddim yn dinistrio fe bod yna 5 yn llai, felly 40, iawn, na'i arbed am y 40, a mae hynny'n gweithio ffordd lawr a lawr, nes yn y diwedd, mae Duw yn dweud, os oes 10 cyfiawn. Os oes 10 cyfiawn yn Sodom a Gomorra, na'i arbed. Mewn un ystod, chi'n gorfod edmygu Abraham yn di chi. Achos mae dy fe pwynt mewn ffordd. Ond yw sut gall Dduw ddinistrio'r cyfiawn gyda'r anghyfiawn. Os oes yna bobl cyfiawn yn byw yn Sodom, dyw e ddim yn deg arnyn nhw bod yr lle yn cael ei ddinistrio gyda nhw ynddi. Ond wrth gwrs, mae yna broblem. Mae yna fatal flaw yn resymeg Abraham. So gwir yw, nid oes neb cyfiawn. Nac oes. Ddim un. Os dim 100 mynd i fod yna. Os dim 45 mynd i fod yna. Os dim 40, os dim 30, os dim 20, os dim 10. Os dim un yn mynd i fod yna. O, falle fydd yna bobl sydd wedi ei cyfiawnhau drwy ffydd, fel Abraham, falle fydd yna bobl sydd wedi ymddiried yn yr arglwydd a wedi ei cyfrif yn gyfiawn, ond fydd yna neb yn Sodom na Gomorra sydd yn heiddi cael ei hachub oherwydd y ffordd maen nhw wedi byw. Fel taswn ni'n cynnig i chi, na i roi miliwn o bunnau i chi, am bob un eliffant gwyrdd chi'n gallu casglu ar wyneb y deiar. Fi'n gwybod bod yn arian i'n saff yn y banc, oedd dim bod y fi miliwn i roi chi, peidiwch wedi gyffroes. Mae'n arian i'n saff yn dyfa, achos gallwch chi edrych ag edrych ag edrych, newch chi ddim ffindo un.
Dyn nhw ddim yna. Mae Abram yn bargeinio, mae'n eirio, mae'n mynd o'r peth lawr i'r 10 person, ond does na ddim 10. Does na ddim hyd yn oed 1. A felly fe wnawn ni weld Sodom yn cael ei dinistrio mae Duw yn gwaredu ac yn achub hyd yn oed rai. Mae'r bennod yma yn rhoi gobaith i ni, yn dydy? Chos unwaith eto, fel ni wedi gweld sawl gwaith yn barod, mae yna rhyw hint, mae yna rhyw clues yn cael ei roi i ni fan hyn am sut mae Duw un dydd yn mynd i achub ei bobl. Chod y cwestiwn ni'n gofyn ein hunan ar ddiwedd y bennod yma, wel beth petai na un? Y doedd na ddim yn Sodom a Gomorra, ond beth os oedd yna? Beth petai na un oedd yn gyfiawn, oedd yn ddi-eog, oedd yn ddi-bechod? Beth os oedd na un oedd yn gallu sefyll ger bron Duw ac cael ei dderbyn fel oedd am bwy oedd a chyflwyno ei hun ar ran ei bobl mwyn gwaredu ei bobl Beth os oedd na un oedd yn heiddi sefyll ger bron Duw ac oedd yn gallu eirio. Mae Abram yn eirio fan hyn, ond oedd e'n bechadur. Beth os oedd na un oedd yn gallu dod a chyflwyno hun i Duw, y barnwr cyfiawn, a dweud, fi'n heiddi dy gariad di, a wneud i achub rhain. Ac wrth gwrs, dyna'r union beth sydd yn digwydd. Dyna sy'n digwydd ym mherson yr arglwydd Iesu Grist. I ni heno yma yn gallu cael ein gwared rhag drwg, rhag ddistryw, rhag farn, rhag euogrwydd, rhag belltith, rhag uffern. Ni'n gallu dianc a cael ein hachub o'r pethau hynny. Sut? Wel, achos fod na un. Achos fod yr arglwydd Iesu Grist wedi cyflawni'r cwbl a'i fod wedi dewis roi ei fywyd i lawr drosto ni. Dyna sut. Am fod wedi cymryd ein barn ni arno fe ei hun. Am fod wedi dioddau dicter Duw a'r bechod. Am fod wedi cael ei ddinistrio ar y groes. Nad oedd e'n heiddi hynny. I ni heno trwy ffydd ynddo fe yn cael ein hachub. Mae barn yn dod. Chymod, like it or lump it, mae'n dod. A mae'n dod yn sydyn ar y deg. A chi ddim yn gwybod beth a ddaw. Mae eisiau fod yn barod, ac dim ond un ffordd sydd i fod yn barod ar gyfer barn Duw, sef hyn, gwybod, adnabod yr un cyfiawn, yr arglwydd Iesu Grist, sydd yn sefyll o'ch plaid chi. Yr un yna sydd yn nawr, y foment yma, ger bron y tad, yn eirio trosto ni, yn cyflwyno ei fywyd a'i farwolaeth ar ein rhan ni. Diolch i fo. Amen. Amen. Ganwn ni. Wrth i ni orffen. Rhif 373 yn y llyfr yma. Cof am y cyfiawn Iesu. Mae'r emyn yma'n sôn am yr hyn brofodd ar arglwydd Iesu. Wrth iddo fe ddioddef yn yr ardd, gardd Getsemane, wrth iddo fe gael ei arestio, a'i boenydio, a'i ladd drosto ni. Cof am y cyfiawn Iesu, y person mwyaf hardd, a'r noswaith drom a nesmwyth bu'n chwysu yn yr ardd. Ei chwys yn ddafnau cochion yn syrthio ar y llawr, bydd canu am ei gariad i dragwyddoldeb mawr ac
Yr ail bennill yn dweud hyn. Cof am y llu o filwyr a'i gweuwff yn dod, i ddal yr oen di niwed na wneithau gam erioed. Gwrandewch y geiriau ddwedodd, pwy allai ond y fe? Gadewch i'r rhain fynd ymaith, cymerwch fi yn ei lle. Nawn ni sefyll i ganu. Diolch eto am y diwrnod hwn, dy ddydd di, diwrnod lle ni'n cael gorffwys o'n gwaith ni a cael rhoi yn hunan ger dy fron di a dy foli di a dy fwynhau di arglwydd. Ni'n diolch i ti am yr hyn ni wedi glywed gyda'n gilydd i'r bore yma am ein brenin ni, yr arglwydd Iesu, yr un a ddaeth yn dlawd. Ni'n diolch i'r heno bod ni wedi cael yn atgoffa bod yn y ffordd, un ffordd, i gael ein hachub rhag dy fam di, sef trwy Crist y cyfiawn. Da, ni'n gweddio bydd y pethau ni wedi clywed nawr yn aros yn ein calonau ni, yn cydwyn llawer o ffrwyth. Da, ni'n gweddio dros yr wythnos nesaf yma, a fydde di gyda ni ac yn helpu ni am hob ffordd arglwydd i ni eisiau dy ogoneddu di. Da, derbyn ein mawl ni am diolch ni felly. Clew ni. A mynd bod ni'n dod yn enw yr arglwydd Iesu Grist.